Obwinazi obu bwakorwa akasheeshe k'eriizooba kandi hoona okurugiirira aha batuura b'omwanya ogu nibagira ngu omukazi owamanywa nka Prudence Tuhairwe niwe arikuteekateekwa kuba agiire omu rukoru orurugiriireho okwita omushaija we. Zaazire shaaha 9 z'ekiro naaza kuhurira naahurira omukazi yaateera enduuru arikuteerera kimwe mpurira abantu baateera enduuru aheeru. Nyowe nteekateeka ngu obu yaaba ari dokita haine omuntu owaagwa omu kitanda mbwenu aha irwariro ryeye. Hati omukazi owangye aguruka kuza kwigura dirisa muzibira tiza kuhurira mpurira omukazi yaahama ngu yamaawe ngu dokita baamwita, dokita baamwita. Aba hoona nikigambwa ngu batwire baine obutaikirizingana bwingi kandi bwona burikureetwa omukazi ogu. Baagira ngu bakaba batwire ngu baine okwimukyera omushaija atakurya n'ebyokurya muka. Baayeta nangwa na baafaaza, baafaaza baahikaho baagyezaho kubakansoringa kwonka byaremwa. Abaire ari omuntu w'Omukristo murungi wa kaisho orikuribata n'ebigyere akaza na mugongo. Twashasha munonga ahabw'okufeerwa omuntu murungi nk'ogwo omu mwanya gwaitu. Kwonka omu kutaka kw'omukazi yaagira ati, Ati omuntu yaiguza, ati yaagira ngu amwigurireho amuragurire, ati kuza kushanga twashanga yaahika naamuteema amaraka. Abatuura baagyenda omu maisho baita omushaija Kwizera Anthony ou barikuteekateekaho kuba ahwereireho omukazi kwitiibwa. Eki twamuza kukora munonga n'eki naninshaba eki naningira ngu mwanimuza kukora munonga mwaba mwakikozire by the way okukwata nyamuhikazi mukamutwara poriisi okukwata Anthony yafa mukamutwara poriisi reero poriisi ekakora omurimo gwayo kwonka hati mwarenzya mwamwita mwamwotsya. N'eky'obusaasi, aha ogu ahu bamwitiire twashangamu aharibatiirira. Ku murikuharibatiirira titurikuyamba. Egi mbwa yaitu abantu nimugimanya ngu neetuyamba. Hariho omushango ogu twabaire nitucondooza akabambiro g'okwita ceyamaani, ekatuyamba twarabamu twarikavaringa n'ebizibiti. So niinyenda kubateerera omuranga.